Azul a Lewnis, azul Mustafa fell-awen. Ala, Ḥsen Ayt Ɛebdelmalik, imi d yiwet n teqriḥt taggara-agi deg ḥuzan tamurt n Lalman, mbeɛd anida yeḍran deg waṭas n temdinin n lber l'Europe, am temdint n Paris dagi tmurt n Fransa, tikkelt-agi taxazabit n rrebrab, rrebrab iḥuza daɣen tamurt n Lalman s unamek-agi, am akken i teḍra i temdint n Nice, i da teḍra daɣen di temdint n Berlin. Amek i da tettidirem taswiɛt-agi, taqriḥt-agi, rrebrab-agi i iḥuzan tamurt n Lalman? I tazwara, a Lewnis, acu ad k-d-iniɣ, taluft, yeɛni, d-yerzan dagi di Lalman, Berlin, umi qqaren Weihnachtsmarkt, Breitenscheidplatz, ça veut dire amarché-agi n Noël, teḍra, zemreɣ ad k-d-iniɣ, leɛmer teḍri twaɣit seg useggas-nni 1989, yeɛni seg wasmi i yeɣli lḥiḍ n Berlin. Zgelli kan, tamḍebbart tamezwarut dagi n tmurt, tin umi qqaren Angela Merkel, tenna-d belli, yeɛni, sḥassfeɣ aṭas i wagi i yeḍran. Nekkni ur nenwi ara, ur neǧǧal ara, yeɛni, ad aɣ-d-teḍru taluft icban tagi, xaṭer, yeɛni, tebɣa ad d-tini belli nekkni ur nessekcem ara iman-nneɣ di ṭṭradat, yeɛni, ccwalat imeqqranen, ulamma nekkni, même les réfugiés, wigad-agi d-iruḥen, nesteṛḥeb yes-sen ɣer tmurt-nneɣ. Tura, tenna-yak, yeɛni, xaṭer waḥed ssaɛa-agi kan, am akka yella nettat am le président honorifique, win umi qqaren Joachim Gauck, yakk d ineɣlafen, yakk d imḍebbren, yeɛni la classe politique, yeɛni akken ma tella, xedmen, mi s-qqaren, yiwen n lǧemɛa dagi, di la cathédrale, neɣ di yiwet n l'église anda teḍra juste s tama umarché n Noël, mi ruḥen, yeɛni, amek i s-qqaren, xedmen, amek i s-qqaren, une minute de silence, en même temps hedren-d u nnan belli daɣen ur ilaq ara tura imḍebbren, yeɛni imezdaɣ n tmurt n Berlin, même widak i d-yettasen, yeɛni, isem-is, les touristes, ad ugaden, xaṭer nnan-ak tura la vie elle continue. Mais tura, zemreɣ ad k-d-iniɣ akamyu-agi ansi d-iruḥ, ur d-iruḥ ara kan si Lalman, parce que ulamma, akken ẓran akk medden, iruḥ-d si tmurt la Pologne. La Pologne. Exactement, iruḥ-d seg yiwet n tmurt qqaren-as Siemysl, S-I-E-M-Y-S-L. Donc, tebɛed exactement, mi ara s-nesseḥseb, 262 les kilomètres ɣef tmurt n Berlin, yeɛni gar-aneɣ 2 swayeɛ u 52 dqiqa n tikli. Donc, swaswa, anda i d-yenna, amek i s-qqaren, umḍebber amezwaru n la société-agi, neɣ, amek i s-qqaren, n tkebbanit-agi, yenna-yak belli nekkini ur sɛiɣ ara le contact, neɣ d winna, d chauffeur-agi ukamyun, yenna-yak si 4 n tmeddit i yegzem yid-s le contact. Donc, si 4 n tmeddit, 4 n tmeddit, à 19 heures yewweḍ-d ɣer Berlin, donc tawaɣit teḍra gar 8, 8 u ci n tmeddit. Tura, am akka d-nnin, iḍelli nnan 48 imejraḥ, tura tnin 49 imejraḥ, yerna-d daɣen yiwen, lmeytin tnin 12. Tura, yettwaṭṭef yiwen weqcic, am akka, yiwen ilemẓi 23 iseggasen si tmurt n Pakistan. Voilà, yeɛni cukken. Ḥsen, ur ẓriɣ ara kan, yeɛni, liḥala dinna, iɣriben aṭas i deg llan, ula Leqbayel am keččini, irkul. Yadra tugadem tura, muhab lḥal, imi ɣef rrebrab-agi ur yeǧǧi yiwen, ur yeǧǧi tamnaḍt, sagi ayen i iḥuzan tamdint n Paris, tamurt n Fransa, tura iḥuza-m s teqriḥt-agi qerriḥen, yeɛni, tamurt n Lalman. I tura, acu akkin a Lewnis, akken i qqaren, lxuf yella, yella, yella deg kul mkan, mačči kan ala kan niɣ dinna di Lpari. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, isem-is leḥder yelha, yelha win ixedmen isem-is leḥder, xaṭer ass-agi ur teẓriḍ ara anwa i d axṣim-ik, ur teẓriḍ ara ansa ara k-d-tekk tita. Labud, nekkini, am akka d-tenna, isem-is Angela Merkel, tenna-ak belli ilaq medden ad aɣen leḥder-nsen, xaṭer ass-agi, surtout les marchés-agi de Noël, xaṭer isem-is d rreḥbat timeqqranin anda i ttnejmaɛen aṭas n lɣaci. Donc, wi ken-ṭerrayen, msakit, d lɛibad akkagi, yeɛni, iruḥen, xaṭer lɛibad iruḥen ar marché n Noël bac ad iqḍu les cadeaux, bac ad iruḥ ad yesɛeddi tagnit igerrzen. Tura ass-agi, isem-is leḥder, yeɛni, ilaq yiwen ad yaɣ di leḥder-is. Wa acu akkin, tura daɣen, ur ilaq ara nettugad, ur ilaq ara neqqim kan deg uxxam, xaṭer la vie continu, yiwen ilaq ad iruḥ ad, voilà, wi yesɛan axeddam d axeddam, wi iruḥen ɣer lakul ɣer lakul. Donc, amek i s-qqaren, leḥder ur ilaq ara yiwen, yeɛni, ad Voilà. Ur ẓriɣ ara, Ḥsen Ayt Ɛebdelmalik, yeɛni, liḥala akka tura n tmurt n Lalman, mbeɛd mi d tḥuza txazabit-agi n rrebrab, yadra tamuɣli, tugadem, neɣ akka tura tamuɣli ad tuɣal akken nniḍen ɣef yeɣriben i deg llan di tmurt n Lalman? Tura tamuɣli ɣef, am akka d-nenna, tura fehmeɣ-k-id ma bɣiḍ ad k-d-iniɣ, meḥsub ad d-iniɣ, meḥsub ugad-agi i d-yusan-agi, les réfugiés-agi, atan mačči d, yeɛni, c'est une thèse, mais ulac, yeɛni, lḥaǧa akken qqaren s wudem unṣib belli atan d ugad-agi i d-iruḥen. Xaṭer ma nmuqel tita, wagi d apuluni, iruḥ-d si tmurt n la Pologne, d acu i t-id-yewwin ar Berlin? Annect-agi irkelli d isteqsiyen, am akka steqsayen akk yimdanen, am akka d imesǧernanen neɣ d nekkni. Mazal tura, yeɛni, attan une commission scientifique, atan mazal, yeɛni, tettmuqul amek ad d-tawi, yeɛni, s wudem unṣib, d acu n ssebba, ansi d-ikka wannect-agi. U même temps, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ma zgelli kan, imḍebbren, yeɛni, n tmurt-agi n Lalman, atnin en contact avec les responsables n tmurt n Fransa, n tmurt n la Belgique, xaṭer ḍran wayen i yeḍran di snat tmura-agi nniḍen, wakken ad ẓren à peu près est-ce que, yeɛni, tella une complémentarité, est-ce que c'est similaire-agi i yeḍran, ad d-afen anda i yella, yeɛni, jdid, neqqar akken lhem-agi. Tura, zemreɣ ad k-d-iniɣ, annect-agi aql-aɣ, yeɛni, si dqiqa ɣer tayeḍ, la d-ssawḍent, yeɛni, amek i s-qqarent, smis les nouvelles, yeɛni lexbarat. Donc, balak aɛqel deg-si, balak aɛqel dqiqa, snat, ssaɛa, snat, ad yili wejdid. Tura, amek ad k-d-iniɣ, meqqar nnan-as le juge ameqqran, même dagi di Karlsruhe, ihḍer-d zgelli, yenna-d belli nekkni aql-aɣ l'enquête tleḥḥu. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, xaṭer ssrabes n laman, meqqaren, les hauts magistrats, winna n Dar Crawat akk dagi, ur zmiren ara ad d-fken lḥaǧa officieusement. Xaṭer nitni nnan-ak nekkni ur nesɛi d acu nezmer ad d-nini. Llan tikwal ma d-ttbellan même, ulac la communication, yeɛni, direct yid-sen, yeɛni, d'après amek i d-qqaren, yeɛni, imesǧernanen n dagi, qqaren belli tikwal iwɛer i wakken ad naweḍ ad d-nawi, amek i s-qqaren, isem-is lexbar iṣeḥḥan, xaṭer nitni tura ar tura i qqaren, xaṭer tagi mačči d ccɣel isehlen. Tura, d'ailleurs, tura d lḥaǧa tamezwarut i xedmen iɣallen n laman, yeɛni, yakk les marchés de Noël, yakk les marchés de Noël, sur tout le territoire national dagi di Lalman, renforcen beaucoup plus tura la sécurité, ama la sécurité, ama d widak yelsan l'uniforme, ama d widak yellan en civil. Donc, atnin, akken qqaren, ugaden, ugaden, xaṭer neẓra daɣen hedren-d même ɣef taluft-nni yeḍran daɣen deg winat, di Cologne, aseggas-nni iɛeddan. Donc, ugaden, imi ara s-ugaden i wannect-nni, atan daɣen tusa-ten-id taluft-agi i d-yewwḍen di Berlin. Donc, abrid-agi, qqaren ilaq surtout les grandes villes, akkagi, am Berlin, am Hamburg, ama d Munich, ama d Cologne, ama d Frankfurt. Donc, d lḥers meqqren. Tura, yeɛni, ma d wagi i d-nenna, tenniḍ-d zgelli deg uzwir, isallen belli aqcic-agi, niɣ ilemẓi-agi n 23 sna ṭṭfen-t iruḥ. Tura, win i yellan deg ukamyun yettwawet, yettwanɣa s rrṣaṣ. Donc, annect-agi irkelli d isteqsiyen akk, yagi la ileḥḥun. Tura, acu akka iniɣ, balak ahat gar-aneɣ d kra n lweqt, daɣen ad d-iban, yeɛni, d acu ay yilin d ajdid a Lewnis. Voilà. Tanemmirt-inek, Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, ad d-smektaɣ d akken si tmurt n Lalman, awen-ini kan ttḥadaret iman-nwen dinna, ladɣa iɣriben-nneɣ i dak ttidiren dinna di tmurt n Lalman ɣef teqriḥt-agi iḥuzan tamurt n Lalman. Tanemmirt-inek, Ḥsen. Ǧǧiɣ-ak lehna a Lewnis. Tanemmirt-nwen. Am akka teslam i Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek i dak ttidiren di tmurt n Lalman ɣef twaɣit-agi i dak iḥuzan rrebrab, s urǧin yeḍri iḥuza rrebrab akka.